data hono gededa. Ia falu kami vai buat de zuaya ita Yesu Kristo ba fa masih lo balangi ama ba fa bosa kegehehan ni amuni ia duhu taro mali lo balangi situ bali ni fatunda keda ba minggu ba zimalkande ba tehala ia more bazura miha faja sifitu ngawa sifitu ba irugi zifele delu da ubaso imane keda taro mali lo balangi baya odo ba uteng-tenge ni ke Yehova manutenan da o ke lo balangi ande sangurifi ia odo ifondondongo saligu lo balangi gu boy omuso dede bakegu ande yau gazi faudu kegu na alam da o ba ufuli mauso na bazo gemi-gemi so da o bahaga kegu Yehova fenu Yehova ande baului menomolale da o kenia irege fondondongo huogu ande ba irege iohe balala iohe bahaga dan yanda odo ba fangokafu dedegu dania wa atulenia ande ba akai fegi dania udugu ande bayate hawu faaila ia ande sanufu khegu heza so Yehova lo balangi me ande wa umasigu heregu dania wa magi-magi ya ia bate hunda dan ya ia timba dambu ba evali irugi bawa dania bala azeki gelima naludae ba aruto ese misa nulame ande naludae bala ondasi si oroi dana ndawa aziria irugi dana misirai peyotarai zui dana anda aziria lumale bamboto ifarati bayotarai nai sambua lumale bai sambua bahili sambua lumale bai sambua la utarai sangonda batok balitana simate gulidana berezoban wayawa buah-buara ande mangan ita ia daru malima ande lo balangi edena nda aga maangrenusi ia batologa maafefu ena taru malima ande tola aboto badedema basito bali fanuturu lalama gasa-gasa sonda aga badete gulitan ande iyadu maobainda ama ina banwa Yesu shalom iya ahobu tasuno lo balangi ba ta ada sohagele ba zimakande ba itege kheda ba bangundasi ya iya ba nomolo balangi sifau fa omusodede iregenotola tafasau funa lo balangi zumangi ba bangande sohagele fai ba de lo balangi sino ifalu kaya ita zamesana si to bali te minggu kheda bazi ma khe ande ia da adifesi celu ba adifesi celu ande ba no sambua ia baba maane te de zamati baba amu Yesu baba nguzara te kau ni zamati ma banwa Yesu ba minggu adifesi celu ande ena mama ana sinduhunduhu meniha somasi manema sangurifi bawa aurinia ba silatulale ifaana ia bawa mati mehumulu dedenia ena sangurifi ada tobali urakania Sito bali tei da romali lo walangi kheda ba minggu bazi maghe ande banwa Yesu imane kheda sile aitu
tetenafe. Ebisa ia niha sila aitu tetenafe ama ina banua Yesu adalah no sambua ia wa aurin niha sila aitu manetena. Hena oya zino amai dola wanandaiga, oya zino amai dola solohi, hena oya zino amai dola wa atulazi dede bawa fanai fa auri badete gulidana ade, balesa aitu wanetenania, hana mesoji to bali ve dede. Oleh bata dede fangabole bawa fanai fa auri badete gulidan ande hani hada ya iya lo balangi ada ni hasil aitu manatana iwagi khada taru mali lo balangi wahada ni fahomu lo balangi andai mana khada jitu bali tu khoda mali ande manatena kelobalangi samee fangurifi. Hana bala aitu manatena kelobalangi ande zamee fangurifi. Ite malida sito bali fosate sisara imane mehaya ia zamondongo ngare dedeta. Fatwala barahu ande ama ina ifatuna kada yotarai bangabua si Sara irugi bangabua si eno. Hebisa ia gambaran wa aurin dauno gizaraeli lono bawo fanoi fa auri badete gulidana ande. Wa bageteda badanera ni foto ini ha satu letede ba no ataya badanera. Si dua ifatuna khada wania sango khaga fa adele dede balu saite senda bakhera. Si telu no manaro ira babangee ba ilau gu zamesana ifaigi lala ena etola alamu nabonia. Ba si Eva wa sila sehi ni falua dangarado. Baba maluara sila sehi ande. Bada abel aulu dodera ba alio si bai ira baba malua ta silima salawara ba mangandro anaa. Ba si fitu sanguhuku loda ba ianda luo zomasi da dunia haugan ni fakoi da dia ba si fitu te basai manutuna baguta lua zi fahasara dodo dan termasuk ba keluarga babungan batu na ini bazi hasam ba boto ba ataya ba afaduhu tut. Hena si mana gambaran ba aurin daw mo gizaraeli lono sino ihaw ga ifatuna khada yotare bangabua si Sara irugi bangabua si ono ande. Tetapi so ba afaihu ifatuna khada bangabua si fitu ande. Enoni lo walangi so taimiha. Ifatuna khada bada bapak ibu hebisa ia gambaran ba aurin nia wada ni faluan nia walu aitu itengeni Yehova ane fanengeni mazui bahasa Indonesia ifake fehede menunggu ande bapak ibu ni omasya badizu ayat tengah dalam arti pasif iya tetapi no sambua lala wa auri baba ngaro de tanah fenalu walangi meila walau walangi anda zangi ila mangurifi fa aurinia
Dan itu huga nasa wangu maa bangabua si walu irugi bangabua si siwa ifatuna khada badae wa berlalu ande watula hula zalau iya irege baba alau nia ande fa aurinia hula jiso bazo gemi irege fatuna khada badae wa funwi hu badae zino alua baba auri nia bahena si manasa ate ama ina ni omasi ebadezu aya menoso wa aboto badade wa numulala no fasala tana fona lobalangi maka semua wanotona genoni lobalangi fauri dono gizaraeli hena ifatafa baba aurenia meno ifaduhu bai anda wa ahakh de lobalangi basambua wanotona nia tana fona lobalangi anda hena no amai dola iso bazo gemi ba aurira bamelo aitu wanotona nia kelobalangi si duhu anda ba ite ma haga anda sore kelobalangi sangi ilamu hagai ni faurinia iregedania faluka ia wa atule anda si oroi kelobalangi dan moroi baba atule si oroi kelobalangi anda da ezangi ila mangukafui dede nia banua Yesu baminggu ade fesi telu ande ena boy aitu wanatena da kelobalangi same fangurifi ande tentu oi fabe jito bali gambaran wa awida oi fabe jito bali wa atu sasa fa atu lazi dede babo fanei fa auri badete gulidana ande mungkin ambe baga ekonomi da mungkin ambe baga keluarga da ambe bahasa radede o yang awal zulohi faurida fekhe famakau bahadia dan beenia maka melalui baminggu adefesi telu ande ifarosi ai ke ita enabui ai tu manutena ita kelobalangi zangila mangurifi melobalangi ande zangi ila mamundongo ngare dede doji samati khenia o sambale ededeu baba le tebule manutena kelobalangi ande ba ama ane tede sifo fangihau ba famohoni tane fena lobalangi imane kheda jito bali fosate sidua mihaya ia zangi ila manga azehi meso wangombaka ba famahai amwata sifatu tane fona lobalangi ba sifagai famahai amwata ande maka ihala gihalawnia lobalangi baba ngehau baba nga azehi faauri banuania taila de bapa ibu ni omasya bade izu aya yotarai bangabua si felezara ba irugi bangabua si feledel hena gambaran wa aurinda no gizara eli no te tibo ira luono badanam babeli selama fitu ngafulu fakhe bara maka ifatuna kheda bangabua si felezara anda imani kheda ba iugi bawa dania bala azehi gelimi nalodae ba areu to ese misa nolami ande fanga azehi ba auri zino banwania ama ina adalah no sambua lala halelo walangi dai dan bahkan di luar wangiran-ngiran daun Israeli wahe dambege wa naludae ba areu to ese nolami
dan si managay ni bangawa si Felenrua wa te azaki hubungan wa awin dong Israeli dengan banua si Fasoy misa. Eluhania ama ina ni omasya badezo aya wa faawri banua nia lobalangi wa iila iroroge ba ifagilala ena tola faluha wa omusodede ba hobu-hobu sepanjang bawa fanoi faawri badete gulidana ande asala le tebule manutena khenya anda natafagi bazura zinuna otu alfabula 5 ngabua si fele 5 imane heda wadozi kherni ha manutena kheu ba ebe gera na inete ya itolo ita lobalangi ba manganda ita taro malima sino matema ba zimakhande maande kheu etanege badedema ba fahobu eda baba aurima irege sito bali oleh bata dede waduhu bawa fanema fa aurima badete gulidana ande le aitu manetena ndaga bakheu yaduhu